Manniweelloha qolau qaalikki reenonka kayisa atew caalikki Borortiyokkiyoha amanna annu diwoyyanno yee agurro amannu manniweelloha qolau qaalikki reenonka kayisa atew caalikki Maganu qaali lubbo qolanno Maganu qaale lubbo qolanno amaalesino illifantanno qaqqullewa tawassitanno. Mootichu baxantino roduuwi amuwu annuwu hiitto keeshshitini? Anninkenna mootichinke maassaminoha ikko. Itiyo Agape Maganu qaali xiinxallonni Maganu qaale sasu sasu agani bayira birxichubbayinna lamala lamalanteno umose dandiitino birxichubbayi xiinxallinay keeshshanke qaagginay. Mootichu fajjoyi konni sase agani giddo xiinxallinay hee'noommohu Qullaawa Maxaafa hiitto tiro woyim tirray gara yaanno birxichinniiti. How to interpret scripture ወይም መጽሐፍ ቅዱስን እንዴት እንተርጉም yaanno birxichinniiti. Techo tonnikki rosooti ha'ne shinqoommohu aninna Paaster Beyyene Baraasihu. Tonnikki rosinke birxichi yaannohu The Bible as History መጽሐፍ ቅዱስ እንደ ታሪክ ወይም Maganu qaali ወይም Qullaawu Maxaafi dhaggete gede yaanno birxicho afi'rino. Techo qummeessanke nabbambe ka'ne xa'monna dawarote xiinxallonke widira hige eankera albaanni Maganu addi asse kaa'lonke gede Maganuno daganke mereero baattonke aana nooha addi addi qarra addinni noo korona laeahunni Maganu addi asse kaa'lonke gede paasteri huuccatto assonke. Baalunku Maganu albaanni umonke heeshshi assi'ne huucci'no. Maganonkenna Annanke galatu ayirrinyunna guweenyu ate Maganinkera ikko. Ninke ledo nootto daafira galattonke allaalattonke daafira hasiisaankere baala aattonke daafira beettikki Yesuus Kiristoosi mundeenni gatisoottonke daafira qaalekki oottonke daafira qaalikkita tiro kulaankeha qullaawa ayyaana oottonke daafira galaxxineemmohe. Galatu ayirrinyunna guweenyu ate Maganinkera ikko tiyonaate kaayyo yiteennanke mitteenni gamba yine konne qaalekki mitteenni xiinxallinammora dandiinoommo daafira galatami. Xa konne qaalekki fanneemmote qullaawu ayyaani ninke wodaninke ille ninke tafanaa gede huucci'neemmohe macciishshitaare baala addi assite maassiri gobbankera Itophiyaho keere aattora keeraanchimma aattora baxille batisattora mittimmanke kaajjishattora huucci'neemmohe gobbankera eo xiwana alamete baala eo xiwana xa tenne saate gobbanke qarrissanni noo xiwana addi assite ati Maganu ufattora hanqattora uurrisattora huucci'neemmo. Sidaami giddo no kuni xiwani eota macciishshinanni hee'noommo. Xiwanteewori ati hursattora wolu wolootu xiwantewokkirino xiwantaakki gede ati agarattora ati huxxattonkera agarattonkeranna allaalattonkera heeshshonke uminketa daganketa gobbanketa baala ate Maganu anga worreemmo tenne saate atera sayinse uyineemmo Mootichinke Yesuus Kiristoos su'minni. Ameen. Paaster Maassami baxantino roduuwa techo qummeessinke base noohu fulote maxaafa Zetsaat woyim Exodus lemoonna lamete aanaati fooliishsho lemoo kiiro lamete aanaati Maganu qaali Ingilizete Amaarunna Sidaamu afii yaannota la'ne ka'ne techo xa'monna dawaronke widira hinge e'neemmo yaate. Today our study will be lesson 10 in the quarterly study of how to interpret the Bible. We are really grateful that you joined us, brothers and sisters. Greetings from Ethio Agape Bible Study. Our memory text today is taken from the book of Exodus, chapter 20, verse 2. I read from the New King James Version. I am the Lord your God who brought you out of the land of Egypt. Our study will continue in Sidama language. But we read the memory text and greet our family in English and in English and Amharic as usual. But brothers and sisters, we really recommend you to find many English and other language Bible studies where you can join us. So please join us in Sidama language study if you listen to the language. If not, Amharic, Afan Oromo, or Tigrinya is available in Hope Channel Ethiopia and many other media outlets. And in English, Hope Sabbath School, 3ABN, and Amazing Facts, many others are doing the same study. Please join us as you share, like these studies, and even more. God bless you. የተወደዳችሁ ወገኖች፣ እንደምን አላችሁ? አምላካችን እግዚአብሔር ለዘላለም የተመሰገነ ይሁን። ኢትዮ አጋፔ የመጽሐፍ ቅዱስ ጥናት የዛሬውን ጥናት ይዘን ቀርበናል። ትምህርት 10 ላይ ነው ያለነው። መጽሐፍ ቅዱስን እንዴት እንተርጉም በሚል መሪ የ3 ወር ርዕስ ስር ማለት ነው። የዛሬው ጥናታችን መግቢያ ጥቅስ የሚገኘው በዘጸአት ምዕራፍ 20 ቁጥር 2 ላይ ነው። የእግዚአብሔር ቃል እንዲህ ይላል፣ "ከግብፅ ምድር ከባርነት ቤት ያወጣሁህ እግዚአብሔር አምላክህ እኔ ነኝ።" ይህ ጥናት በሲዳምኛ የሚቀጥል ይሆናል። ነገር ግን በአማርኛ Hope Channel ኢትዮጵያ፣ በአፋን ኦሮሞ፣ በትግርኛ እንዲሁም ደግሞ ሌሎችም የትንቢት ቃል የወንጌል አገልግሎት፣ ዋሽንግተን ዲሲ የኢትዮጵያ አድቬንቲስት ቤተክርስቲያን፣ ካንሳስ ሲቲ የኢትዮጵያ አድቬንቲስት ቤተክርስቲያን እና ሌሎችም ይህንን ጥናት በአማርኛ እያቀረቡ ነው። በእንግሊዝኛ እና በሌሎች ደግሞ የዓለማችን ቋንቋዎች እንዲሁ በሰፊው Hope Channel ኢትዮጵያ ወይም Hope Sabbath School፣ Amazing Facts እና 3ABN እንዲሁም ሌሎችም የመገናኛ አውታሮች እነዚህኑ ጥናቶች ያቀርባሉ። በምትችሏቸው ቋንቋዎች ከኛ ጋር እንድታጠኑ በጌታ ፍቅር እናድማችኋለን። እነዚህን ጥናቶች like፣ share ማድረግ አትርሱ፣ ለብዙዎች እንዲዳረሱ። እግዚአብሔር ይባርካችሁ። Baxantino roduuwa, techo xiinxallonke birxichi noohu wonano yinummo'nente gede fulote maxaafa fooliishsho 22 aanaati. Maganu qaali togo yawo: "Gibitsete baattoyi borojjimmate mininni fushshoommohehu Maganu Mootichikki aneeti." Gibitsete baattoyi borojjimmate mini fushshoommohehu Maganu annikki, Maganu Mootichikki aneeti yaannohuna, paasterira addi addi xa'mooti kayiseemmosihu. Techo xa'mo'ya mitteenni kayisa hasireemmo. Isino noosi harancho yanna giddo tenne base basete ወይም illachinshe la'nammo hasiissawo hedo haranse haranse dawarankeha ikkawo. Paaster, techono ninke ledo nootto daafo Maganu maassirohe. Mitu mitu manni isi Maganu qaaleeti yinayihu, Qullaawa Maxaafaati yinayihu mulla mannootu gamba yee kalaqewo maattootinso halaalinta Maganu qaaleeti, halaalinta nooreeti yee xa'maahuno noona, tenne huluullama manni giddo mitu mayyaanno? Maganu qaali giddo kayinsoyi mannootu su'mubba no, kaphoho. Daawiti yinayi manchi horo hee're diegennino, Saamueeli, Selemooni yinayiri kaphoho. Baseno togo yinayi katamira, togo yinayi bayicho yinayiri baalunku mannu caalu mittu hunda ofolle hasaawella amaalamella kalaqeyoreeti yee hedaahuno noona, hanni tenne lainohunni Maganu qaali giddo noo dhagge isi halaalaanchotenso hiittooti taata haransite worattonke. Tenne giddo Daawiti, Solomooninna insa mini gashshooti daafira kayisattonke, Isayaasi, Hizqeelinna Senaakireemi daafira, hattono Daanieeli, Nabukadanatsorinna Baabilooni daafiranna Yesuusa, dhaggete giddo leellawo Yesuusa, gumuloteno ammananna dhagge lainohunni Maganu qaali mayyaannoro haransite haransite kayisattonke. Maganohe 50 xibbi diri gedensaanni Matsaaf Qidusete xagge kaphoho. Taje dinoote, hanse nafa dianfayi, wolewa diborreessamino. Matsaaf Quduse yitaaha yitaari halaali horonna kaphu horo anfayi wole doogo dino mitte no. Na wolayitto gede kaphoho yitaori higher critical approach yinayi hedo afidhino manni ka'inota la'neemmo xaggete yanna. Na ka'e wolayitto gede Daawiti yinayi manchi dino, Selemooni yinayihuno dino, Saaooli yinayihuno dino. Daawiti Goliyaadi shino kinchu gane yinayiti kuni baalu kaphoho yitaari hatte Daawitinna Goliyaadi xagge calla ikkitukkinni Matsaafu Qidusete xagge gudisante kapho yitaari ka'inota la'neemmo. Umi Saamueeli 12 kiiro 1-3 geeshsha nooha la'neemmo wote Filisxeemaawuyaanenna Israeelete mereero olu ikkinota la'neemmo. Qaaqquullu hee'ne qaaqqimmanke jammarre hatti xagge Matsaafu Qiduse egenninoommo manni xiinxallinanni lophinoommo xaggeeti. Filisxeemaawiyatunna Israeelete mereero noo oli Sokotinna Azeeqaho yinanni dargi mereero Efidemiim yinanni darga ikkinota Matsaafu Qiduse kultaanke. Umi Saamueeli 12 1-13 geeshsha 1-3 geeshsha nooha la'neemmote. Na ayino afinote tini xagge. Hakko dargaati Daawiti Goliyaadi shinohu yaate. Kaphoho yitaworira kaphoho yitaworira xaten muli barra arkiolojistootaho yinanniri baatto darte baattote giddo woroonni mayi nooro la'aori hakkuri hakkuye darga Goliyaadinna Daawiti mereero olu ikki darga Efidemiimi yinanni darga affinota la'neemmo yaate. Na xa hakkoye darga Qirbeet Qeyyaafaati yine woshshinannihuna hakko dargi halaalaancho ikkinota Matsaafu Qidusete yitioti Matsaafu Qiduse yitioti halaalaancho ikkitinota Daawitinna Goliyaadi qasantino dargi halaalaancho ikkinota mulla kapho hasaawa calla ikkinokkita arkiolojistootu affinota la'neemmo yaate. Hakko darga leellinohu maati? Saaooli kaampeeti yinanni. Saaooli wottaaddarooti ofollino dargino leellino. Hakkoyeno affino. Hakkiichi sa'e woluno affinori no. Maricho la'ino worere Daawiti mine yine xaanfoonniricho doru aana doruyi loonsoonni uduunnichi aana Daawiti mine yine xaanfo borreessinoonniricho affo yaate. Hakkoye affawote xa maricho la'nanni hee'noonni yaate. Kuri higher critical approach yinanni hedo afidhino manni Matsaafu Qiduse kapho yitawo manni uminsa kaphaano ikkitinotanna Matsaafu Qiduse halaalaancho ikkitinota anfa yaate. Xa Daawitinna Daawitinna Goliyaadi mereero olu ikki dargano affino halaale ikkinota hakko darga Saaooli wottaaddarooti ofollino dargi nootano affino. Hakkiichino sa'e Daawiti mini Daawiti mine yine doru aana xaanfoonnirichi nootano affino. Hakkoye calla dikkino. Saaooli ooso giddo mittichu Saaooli ooso giddo mittichu Asbaali yinanni beetti no. Na Matsaafu Qiduse kultaanke Saaooli ooso su'ma kultawote hakko su'mubba Saamueeli ooso su'mubba mereero Asbaali yinannihu no. Na xa kuri arkiolojistootu affuri giddo Asbaali su'mano affino yaate. Konne xa sase shoolere kiirrummo yaate. Saaooli kaampe, Saaooliti olu kaampeno affino, Daawiti su'mi xaafaminoha doru xaanfohano affino, Saaooli beetti su'mi xaafamino uduunnichono affino. Kunnira Matsaafu Qidusete yitaari kapho ikkitinokkita halaalaancho ikkitinota kunninni afate dandiina yaate. Insa xa yitu gede Daawiti yinannihu hee'ra hoogoommero Matsaafu Qiduse kaphoho yaate. Daawiti yinannihu hee'ra hoogoommero Daawitinna Goliyaadi mereero assini oli dino yaate. Daawiti hee'ra hoogoommero Daawiti loosino Yerusaalamete katamino dino yaate. Daawiti yinannihu hee'ra hoogoommero Salamoonino dihee'rawo, Salamooni loosi beete maqidaseno diheedhawo. Daawiti hee'ra hoogoommero Daawiti sirchinni ilaminohu Masihichu Yesuus Kiristoosino dihee'rawo. Daawiti no Maxaafu Qiduse tawa gede Daawiti no, Salamooni no, Maxaafu Qiduse xagge baala no. Kapho ikkiteyokkita halaale ikkiteyota ammanate adhineemmota nafa ikkituro ammanate xaalla ikkikkinni xaggenniwa nafa marriro arkiolojistootu yitaata nafa la'niro taje leelteyotaati la'neemmo. Hakkichinni kayise Isayaasi, Hizqeelinna Senaakireebi daafirano kaphoho titaahu hakkuri Matsafa Qiduse kaphoho yita manni yaate. Halaale dikkiteyo, taje dino, woluwi anfayiwi dino, xaggete ditsaafan diborreessamino, Matsafa Qiduse callate calla na ikkaakkirichooti Matsafa Qiduse halaale dikkiteyo yitaari Isayaasino dino, Hizqeelino dino, Senaakireebino dinooti yitaahu. Isayaasi sajjina lee mittetenni kayinse sasete geeshsha nooha la'neemmo wote Asoori nugusichi Senaakireebi Yihuda giddetenni Yihuda amadinota la'neemmo. Na lamala xibbenna mitte Kiristoosi ilamikki albaanni Senaakireebi Yerusaalame amadate wo'naale Laakish yinanni katama gudise hune Yerusaalame eate wo'naalinota Matsaaf Qiduse no kultaanke yaate. Laakiishino Laakiishina katamano wole lowo katamma Yihudunnita amadino eikki gatinohu Yerusaalame callaati. Sajjina lamalki fooliishsho aana la'neemmo wote Hiziqiyaasi huucci'reenna Magano huucci'reenna Maganu Hiziqiyaasira huuccattosi macciishsheenna Senaakireebi Yerusaalame eate didandiino. Matsaaf Qiduse kultaanke gede ikkiha ikkiro Maganu hakkoye jawa xawise kulinosi deao Yerusaalame deaona waajjitooti yee Senaakireebira seekke kulinosi. Hiziqiyaasira seekke kulinosi. Senaakireebi wole katamma baala amadihu gedensaanni qeelihu gedensaanni Yerusaalame eara dayi wote Maganu sokkaancho soyenna mittichu sokkaanchi xibbenna settayina onte kume mittu sokkaanchi xibbenna settayina onte kume Senaakireebi wottaaddaroota gudino Yerusaalame e'ara daggayi no. Hakkuyi gedensaanni Senaakireebi hakku olu goofihu gedensaanni gibja jilaasse jilaajile shoyilliina lee Yihudu katamma shiimaaddano jajjabbano gudise amadoommo. Hiziqiyaasi ceichote gede Yerusaalamete calla cufe agurummo yee jawa jila jile jilu hakkoye jiliyo jilira girgiddu aanano huxxu aana hasiwa wole katamma baala shoyillina lee katamma qeeliyota borreessinoti leeltawo yaate. Mayiraatiyya sokkaanchu holeennasi Yerusaalame ea hoogita borreessinokkihu? Ayino qeelamoommo ani yee borreessahu dino. Ayino gufichino isi assinota calla kula ikkina qeelummo yaanno ikkina konne darga marru moote Maganu sokkaanchi daye xibbenna settayina onte kume wottaaddaranke gudi yee kule dafa. Hakkoye kulate didandaanno ayino. Isi qeelita calla kula ikkina na hatti xagge kapho ikkitinokkitanna halaale ikkitinota leellishshannoti taje leeltinota muli yannara wona yuummo'neri arkiolojistootu baatto darte baattote giddo noore la'ari hakkawaro uyo bashsho xaggete giddo uyooricho baattote giddo madaarame gateyooricho birra ikko worqe ikko seele ikko mannu misile ikko borreessinoonnire ikko hakkuri hakkuri haadhe kuni halaalehonso kaphoho yite tamaarsiissaari hakko oli halaale ikkinota na Nanawe yinanni katami giddo Senaakireebi borreessiyorichi leelliyota wona yuummo katami Laakish yinanni katami uwiyota diigamiyota baalare affeyo yaate. Affeyokkihu maati? Yerusaalame ei wote sokkaanchu hoolisita calla ditsaafino ikkina hakkawaro ikkire baala borreessino yaate. Matsaaf Qiddusenke halaaleho yine ammanneemmohu ikki wote xaggete aananna arkiolojistootu aana irki'ne ikka nafa hoogiro xaggenna arkiolojistootu yitaata nafa la'nummoha ikkiro Matsaaf Qidusete giddo noo xagge baala taje afidhinokkitanna sammine ille ximbii'line ammanneemmota calla ikkitukkinni taje nafa afidhinote. Waanna ninke ammana arkiolojistootu abbitawo taje aana uurritinota dikkitino. Kayinni taje hasi'niha nafa ikkiro ille ximbii'line sammine mite lame sasene ammanneemmota ikkitukkinni halaalaancho xaggeeti yaate. Xa tenne sa'ate sayinseno affayi affayi hadhinotaati la'neemmo. Hakkiichi sa'ne hakkuri Maxaafu Qidduuse kapho yitaari Daanieeli yinannihuno dino, Nabukedanetsoorino dino, Baabilooni yinannirino dino. Kuni baalu haafane kaphoholla, wolewiinni abbine wolewiinni marrajju dinoorichooti. Taarikete aana diborreessamino, wolewa dino. Maxaafu Qiddusetella konne coyidhaari xalalu maxaafi woy Qullaawu Maxaafi yaanno kapho yitaari noona, Qullaawu Maxaafi yinota baala halaale ikkitinota sunu sunuyi anfayi anfayi ha'no yaate. Arkiolojiste ikko xaggete ikko maxaafu halaalaancho maxaafa ikki xabbayi xabbayi hadhino yaate. Ermiyaasi sajjina honsetenna sasete la'neemmo wote Baabilooni nugusi Nabukedanetsoori shoomiyo manni giddo, murrooti giddo, gobba gashshitara woriyo manni giddo mittichu Naabu Sarsakiimi yinannihu na hakkuwi su'ma xa tenne mule anfoonnita la'neemmo. Hamle agani giddo 2020 maarote dirinni Veenu Yuniversitenni daggiyori xiinxallaano tamaare Biritishete pirojekte loossawote hakko darga Nabukedanetsoori shuumanyooti giddo mittu su'ma Maxaafu Qidduuse su'misinni kultinoha su'misi tsaafamino borreessamino uduunnicho affinota la'neemmo. Kinchu aana tsaafaminoha hakkoye Nabukedanetsoori shuuminyo Nabukedanetsoori gashshootu aana worino manni giddo mittichu su'ma affinota la'neemmo yaate. Su'misi Nabusarsakiim yinannihona su'misi leellino. Hakko su'mi leella maricho xaqqantaanke ya ninkera? Ninkera xaqqantaahu maati? Maxaafu Qidduuse halaale ikkitinotaati yaate. Lowo diri albaanni Yesuusi ilamikki lowo diri albaanni Maxaafu Qidduusete giddo su'misi tsaafamino manchi techo su'misi leellaa wote Maxaafu Qidduuse nookkire kalaqqinota ikkitukkinni halaaleho yine ammanneemmo gede assanke yaate. Kunnira Nabukedodanetsoori yinanni nugusichino nooho, Baabiloonete yinanni katamino kapho dikkino nooho, Daanieelino nooho. Maxaafu Daanieeli daafira coyi'ra Yihudunni qafadame Baabilooni mare hakkiichira marihu gedensaanni nugusu nugusu hee'raawa eota la'neemmo. Hakko marihu gedensaanni ani koye nugusu sagalenni umo'ya dibattiseemmo, diteemmo nugusu sagale yee giwe wole gidenna xoxxoo itanni keeshshinotanna hakkuyi gedensaanni Maganu ledo lowo geeshsha Maganu egenno yinosita haaqe tira hassinosita hakkii kae gobba gashshaha ikkinota Daanieeli hattoo mancho ikkinota matsaafu kulaanke yaate. Nabukedanetsoori albaanni uurre haaqe tirinota kulaanke. Xa kuri manni Matsaafu Qidduuse kapho yitaari kaphoho, Daanieelino dino, Nabukedanetsoorino dino, Baabiloonino dino yituro nafa Arkiolojistootu Daanieelino noota Nabukadanatsoorino noota leellishshaanke yaate. Nabukadanatsoori Palazoori beettooti na lamunku annunna beettu mitteenniiti Baabilooni katama loossinohu. Baabilooni katami hiittoohoro xaggete aana la'neemmo. 300 beete maqidase afi'noho, du'ma hojjameessa hojjateno ikko du'milluno taalafiyu nookki huxxa afi'noho katamaati. Du'ma huxxa afi'noho ayino diigaakki katama, 7 furcho afi'noho, 7 waalcho afi'no katamaati. Hattee 7 waalcho giddo 7 e'nayi xullo afi'no katamaati. Mitte xullo Kishtaalinay xullo. Kishtaalinay xullo. Daanieeli 24 la'neemmo, yiqirta, Daanieeli giddo la'neemmote 7 xullo, 7 xullo afi'no katamaati hakku Baabilooni yinanni katamira. Hatte xullubba giddo mitte Kishtaari yinanni xullo noona, hattee xullo xa arkiolojistootu affinota la'neemmo yaate. Maati ninke hakkiichi xaqqa'mineemmo horonsi'neemmo maati? Baabilooni yinanni katami Matsaafa Qidduusete giddo noo manni calla xaafinota nookkire ikkikkinni taarikete taje noota, arkiolojete taje noota ikkinota la'neemmo yaate. Ishtaar yinanni xullo tsaanf borreessinoonniri leellino yaate. Kunnira kapho dikkino Baabilooni yinanni katami. Nabukedanatsoorino Nabukedanatsoori gashshitara worino manni xagge no, Daanieeliuu xagge no, Baabilooni katamino kapho ikkikkinni halaale ikkinota la'neemmo. Hakkiichi sa'ne Daanieeli 24 aana Baabilooni mangiste doobbiichunni lawisiinsoonnitaati la'neemmo. Na xa arkiolojistootuno affihu maati? Doobbiichu misile affihu yaate. Doobbiichu siile affihu yaate. Hatte xullo aana, hatte Ishtaari yinanni xullo aana untiyoori giddo doobbiichu misile ikkiwote leeltiyo yaate Baabilooni noo darga. Baabilooni mangiste doobbiichunni lawisiisiyo matsaafu hatti halaale ikkitinota teyo arkiolojistootuno xawisse leellishshaadhiyo yaate. Xaa geeshsha la'neemmo maati? Konne baala yaannoommohu di arkiolojistootu yitute aana ti ammananke uurrate hasiissanno hakkooti yaa ikkikkinni, ammananke ninke Matsaafa Qidduuse yiteoti halaale ikkitinota insa nafa affayino xagge taarike arkiolojist nafa sunu sunuyi sunu sunuyi taaga kapho yitehu kapho ikkinokkita affayi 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 hadhino yaate. Kunnira Matsaafa Qidduusenke giddo borreessantino xagge halaalaancho ikkitinotaati la'neemmo. Maatiyoosi Wongeele lemina leete ontana lamalate leyana lamalate geeshsha noo xagge la'neemmote Qayyaafaati yinanni kaahinaatete murrichi daafiraati la'neemmo, qeesootu murrichi daafiraati la'neemmo yaate. Hakko darga Yesuusi aana kaphu kaphu farcidhaare hanse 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 hongoonni. Kaphu kaphu farcidhaare hanse hongoonni goofimarchoho lame anfoonni. Hakku lamu ani tenne Yerusaalamete noo beete maqidese diige 3 barrinni galagale looseemmo yino Yesuusi yite kaphu farcidhinota la'neemmo. Hakkuyi gedensaanni qeesootu murrichi liqe kaahinichaho yinannihu Qayyaaffi Mooticha Yesuusi Kiristoosa xa tenne mannu ate kassasahe kissera ati mayiraati qolo attokkihu tumo attokkihu yee Coyi'ri, mayira dicoyi'ratto yee xiiwannasi la'neemmo. Yesuusi kayi kunni albaanni hasiisaare baala coyi'no daafira xa coyi'ra abbitaari nookki daafira coyi'ra dihasiisino, malse qolate dihasiisino. Hakkuyi gedensaanni Qayyaaffi kuni qeesootu murrichi Qayyaaffi ati Maganu beettootini hanni halaale kulinke yee Yesuusa xa'minota la'neemmo. Hakkuyi gedensaanni Yesuusi ati umikkinni yootto ani Maganu beetto ikkoommota. Kunni gedensaanni manchi beetti wolqasinni Maganu qiniite ofollanna gomichunni iiminni daanna la'inanni yee coyi'ri wote Qayyaaffi lowo geya hanqe manchi beetti yaa Masihichaho ani yaatiiti na hanqe kunaati xa kuna macciishshitini ani Maganoho yaannana manchi beetti togo ikke daanno yaanna macciishshitini umi'nena marcho agartinanni yee coyi'rita hakko isi mule noo manni baalu Yesuusi aana tufiyota ganiyosita haariimiyosita mishiyosita la'neemmo yaate. Yohaannisi Wongeeli tonaa mittikki fooliishsho shoyillina ontete ontana sasete geeshsha nooha la'neemmo wote marichooti la'neemmo hakko Alaazaari reyote kaita la'neemmo. Alaazaari reyote kaihu gedensaanni Saduqaayaani lowo geya hanqitino. Mayira? Saduqaayaane mannu reyihu gedensaanni dika'ao yiteeti ammantahu. Reyinohu dika'ao yiteeti ammantahu. Saduqaayaane Ayihudete shongo giddo Ayihudete Ayihudete Ayihudoota gashshitawo manni giddo Ayihudete songo giddo rooriidi anga amaddinoreeti. Dureeyyete. Roomete mangiste ledo sumuu yite heedhanno mannaati. Hakko iso qeesootaho gamu lowo geya ayirradda mannaati. Mannu reyihu gedensaanni dika'ao yite tamaarsiissanni keeshshitino. Xa kuna Alaazaari kai. Kai. Alaazaari ka'a kapho yitaakki gede wonay direyino yitaakki gede reenna dimittu barri dilamu barri disasu barrina shoolu barri sai. Reyihu gedensaa madaaramino. Bisisi baalu diigamino yaate. Shoolki barra Yesuusi Alaazaari reyote kayisino. Hakkuyi gedensaanni maaxxara dandiitannokki xagge ikkitino yaate. Hiissitaayya xa? Su'minsa bai, ayirrinyinsa dirri yaate. Hiissitaayya? Hiissitannoro Alaaza woy noonsa iddile kaayyo Yesuusa shaate. Mannu baalu hoodesi ha'rayi noona hiissino yite. Iso mannu baalu hoodesi ha'rayi noona hiissino? Shino yite Yesuusa shaate ka'ino. Hakka wote kuni xa wona yuummo manchi Qayyaafi mannu baalu reyankunni mittichu mayira direyanno mannu daafira yinota la'ne. Mannu baalu reyankunni mittichu Yesuusi mannu daafira mayira isi direyanno yinotaati la'neemmo. Mayiraati tenne yannano xa koye ilamme lophinoommo baattora ayirrinoommo baattora shollinummo ninke yaate. Reyinohu dikao yinummo reyinohu kai. Mannu baalu iso harunsanni no. Hiissino? Iso shino. Kunnira Yesuusa shorrayi keeshshino manchooti kuni Qayyaafi. Xa kuri xa tonaa honsu diri xibbi diri gedensaanni ka'uri Maxaafu Quduse dihalaaleho kaphoho yitaari higher critical approach yinanni hedo afidhino manni Qayyaaffa yinannihuno dino, Qayyaaffa yinannihu dino, Yesuusi reyono halaale dikkitino yiteeti tamaarsiissaahu. Tamaarsiisaahu. Tonaa honsu xibbinna honsawo maarote dirinni xa mule yaate. Xa mule yaate. Tonaa lame tonaa lame mannu miqqa mannu reeshsha mannu miqqa anfoonni. Qayyaaffi mini manna anfoyi hakko. Qayyaaffaati yinanni su'mano anfoyi yaate. Na Qayyaaffi ooso giddo mittichu Yooseefi yinanni beetti su'ma Yooseefi Qayyaaffi beettooti yine tsaanfoonni su'ma su'mi tsaafamino uduunnicho affino yaate. Kuni Qayyaaffi Mootichu Yesuusi Kiristoosi reyona yee faradi manchooti yaate. Qayyaaffi su'mi leellino. Hakkoye calla dikkino. Xa tonaa honsenna layina mitte maarote dirinni Pheenxenaawichu Philaaxoosi su'ma borreessinoonniha kinchu aana borreessinoonnihano affino yaate. Qayyaaffi beetti su'mino leellino, Pheenxenaawichu Philaaxoosi su'mino leellino yaate. Maati kuni leellishaankehu? Philaaxoosi, Qayyaaffi, Maxaafu Qidusete noo xagge baala halaalaancho xagge ikkitinotanna kapho ikkitinokkitaati leellishannonkehu yaate. Yesuusaati yinannihu nootano Yesuusi reyono halaale ikkitinota shituri Qayyaaffaoo ikkitinotano baala kulaanke yaate. Kunnira Maxaafu Qidusete giddo noo xagge baala ammanatenni adhineemmota nafa ikkituha ikkiro xaggetenna arkiolojete taje hasi'niha nafa ikkeenna horo ammanate calla xibbuyi xibbe ammanate calla adhineemmoha ikkikkinni xagge xaggetenna arkiolojete no irko afidhino ammanaati yaate ammananke. Goofimarchoho ammanate worbuulli daafira nabbambeemmo Maxaaf Qidusete Ibraawuyaani maxaaf giddo Ibraawuyaani maxaafira tonaa mittikki fooliishsho aana tonaa mittikki fooliishsho aana Nohi daafira, Abiraami daafira, Saara daafira, Yooseefi daafira, Muse daafira, addi addi manni daafira borreessamino qaale la'neemmo. Nohi daafira yaanno Nohi kunni albaanni waa afe degennino, xeena afe degennino, lolaho afe degennino. Maganu tini alame lolahunni ba'a wayinni ba'aona alame tenne rakkuli maaro e'aa gede yee kulisi wote ati markawe loosi yiisi wote aye kunni albaanni togoore daase degennoommo dino. Magano ammane Maganu yinoti ikkitawo yee markawe loosa jammarinota la'neemmo. Abiraami ani leellisheemmohe baatto sammite fuli, sammite fuli ani leellisheemmohe baatto yiisi wote geercho manchooti mamira hareemmo yiikkinni Maganu yinosita macciishshe ammane sammi yee fulinota la'neemmo. Hakkuyi gedensaannino geedhimmate Leyo beetto massite Mooriyaho yinanni darga gorrie yee Maganu xa'misi woteno mittoreno yiikkinni Maganu anga wore baala gorrara qixxaawihu gedensaanniiti Maganu ati anera beettokki baxattoha aate nafa badhe gattokkiha ikkoottota afoommona beettokki gorritooti yee hoolinosi. Saara geedhitu gedensaanni geedhitu gedensaanni honsaa diro wo'misihu gedensaanni Maganu godowase faneenna qaaqqo iltinota la'neemmo. Saara qaaqqo iltino yaanna reyino kaino yaa mittete. Saara qaaqqo iltino yaa reyino kaino yaanna Saara qaaqqo iltino yaa mittete. Honsaa diri mancho dilta dilta ayino honsaa diri mancho ilta yee diheda. Maganu kayinni iltaayiro iltaa. Muse Feriooni beettooti yaamame woshshamantenni dagasi ledo qarra adhate dagase ledo qarrama doodhinota la'neemmo. Kuni baalu ammanatenni assinoonniricho. Ninke ammana Abiraamiuu gedeete, Saaraoo, Museoo, Nohiuu gedeete ikkiwote tajete aana uurritinota dikkitino. Sayinse mayyitawo, arkioloje mayyitawo, xaggete aana mayi borreessamino yine xaggenna arkiolojistootu abbitawo taje aana uurritinota dikkitino. Ikka hooggenna kayinni tajeno hasi'niha ikkiro Matsaaf Qidduusete noo giddo borreessantino xagge baala ille ximbii'line sammine calla ammanneemmota ikkitukkinni xaggete arkiyoolojete irkono afidhinote yaate. Xa tenne yannanni hattoo irkono arkiyoolojete irkono anfayi hee'noonni sunu sunu sununni xabbayi xabbayi leeltayi no yaate. Konnira Matsaafa Qiddusenke konne baala yinanni hee'noommo maati? Kuni maxaafi halaalaancho maxaafaati. Halaalaancho maxaafa ikkinota ammanateeti adhineemmohu. Xaggetennino arkiyoolojetennino xa kuni maxaafi halaalaancho ikkinota anfayi anfayi ha'noonni yaate. Konneeti haranchunni yaate afi'reemmo. Paaster Maganu baxise maassi'rohe baxantino roduuwa paasterno galagale galagale kayisinte gede tenne baala xaggenna arkiyoolojete xiinxallo shiqinshaayihu di insa noo daafo Maganu qaali halaaleho yaate. Insano wo'mu wo'ma hooggoommero Maganu qaali Maganu qaale ikkino daafo halaaleho. Kayinnilla konne halaale irkisaari konne halaali ledo sumuu yiinore coyi'raare woleno afi'niro hakkoye kayisa hakkoye xiinxalla dancha ikkitino daafo rooreno ammanino mannirana ammanino ikki mannira Maganu afino ikki mannira kaa'la ikkino daafo tenne kayinsa hee'noommohu Maganu maassaminoha ikko baxantino roduuwa daggawo lamalara Mootichu fajjo ikkiro The Bible and the Prophecy Maganu qaalenna himana yaanno birxichinni xiinxallonke assineemmoha ikkawo. Magano galantayi techo xiinxallo ane ledo huuccattote galatu gundeemmoha ikkawo. Baalunku galanto. Annankenna Mootichanke bayiru baxillikki, bayira maarokki, bayira danchumakki daafira su'mikki maassamo. Techono ledonke ikkattora Annankenna Mootichanke kaa'lattonkera huucci'neemmohe. Mootichankenna Annanke qaalikki halaaleho, halaale ikkewo qaalikki konne dhaggeno arkiyooloojeno baalunku tewo sumuu yee halaalimmasi farci'rayi noo qaalikki ninkeno halaale ikkewota ammannammora banxammora nabbambammora macciishshinammora qaalikki ledo sumuu yinammora kaa'linke. Addintayi gobbanke baattonke maarokki baxillikki la''attonkera huucci'neemmo. Maassami Yesuusi Mootichinke su'mi ameen. Daggawo lamalara xaandammo geeshsha Mootichu elto baalunku ledo ikkito. Maassamme. Doogonna Maganuiti baxxitanno hedonke doosiwi lowo geeshsha dirridhino Ninkendeemmo gede dikka coyi baalu macciishshalla sissanke yaatallaalu Maganoho doogo noosi Maganoho doogo noosi Maganoho doogo noosi Kaima ikko dilallote illisa danda'u giddo giirate isira ragu baalu farote Mannu ille affe okkitinosi kume doogo kekelete sa'nanna gaarigaru ehogo.